Tin, inpumkhatna thu kan sawi lai mek hian Chin Hills-a khawchhak lama kan unaute zingah kan duh angin in unauna a piang thei lo a pawi kan ti khawp mai. Sorkarna kan chan tirh atangin an inpumkhat theihna turin nasa takin hma kan la a. Anmahni civil lamah pawh an sipai lamah pawh rorelna pakhat hnuaiah an kun theihna turin Constitution kan siam sak a ni. Constitution kan draft sak a, an han sign dawn tep thin a. Khawimaw lai khuaah chi leh chi intihbuaina a lo awm a, chu chuan boruak a rawn ti chhe zel a. Tunah hian khawchhak lama kan unau zawng zawng te huapa rorelna pakhat, inawpna pakhat hnuaia an awmna tura an Constitution hi kan duansa hi sign theih loin a la awm a ni, a pawi khawp mai. Tunah tak phei chuan Myanmar sipai ten ram an rawn zauh tial tial ta a, tah chuan Common Front an lo an lo siam thei lo vangin inthuruala hmelma an doh tlan thei lo vangin tunah khi chuan Mizoram ramri tiauhrut zawng zawng khi Burma sipai awpna hnuaiah a lut zo vek mai ang tih hlauhthawn awmin kan awm mek a ni. Lungrual takin kan chakna zawng zawng sawm khawmin Burma sipai chakna khi lo do ni seng chuan khitiang khi a ni miah lo ang. Chutiang chu a nia, a thenin hnam dangte thianah an va siam a, mahni hnampuite dopui atan te an sawm titih a. A pawi ngawih ngawih ni khi khi. A khat tawk hian he thil chungchangah hian meeting kan la nei chho zeuh zeuh a, Central lamah kan Home Ministry te, kan External Affairs Ministry te hriatpuiin kan kal zel a, a kar leh lamah pawh khian USA lam atangin hemi lam veitute an lo chho dawn a, Kohhran hruaitute hman kuma USA ka zuk kal khan Kohhran hrang hrang khuan inzawmkhawmna pakhat nei teh u tih ka zuk rawt a, an rawn nei thei ta a. Tin, NGO hrang hrang an neih pawh pakhatah inzavai khaikhawmtu insiam teh u kan ti a, an siam ta bawk a. Chung ho te nen chuan zanriah kan kil tlang dawn a ni. Chu chu kan hriat atan kan sawi duh a. I zawhna dang pakhat le kha Chinland lam politic ah lut leh ta ila nia. Chinland zalenna kan sualna kan thanmawh bawk ber le min tibuai ber tu cu lungrualna kan nei lo, unity kan nei lo hi a nia. A zah pawh zahthlak, soi pawh zahthlak tak a ni. Tin, keimahni chungah pawh inrem turin kan bei a, cu mai ni loin Mizoram Chief Minister hmahruaina in Advocacy Group for Peace te, Zoro te, MHEP thlengin Central YMA, MZP khing zong zong khian Zoro te keimah nih ai mah in min vei zawk em ka ti hial a, kan in pumkhatna turin a a buaithlak ber chu keimah nih hin kan in rem thei lo hi vawiin ni thlengin kan Chinland politic ah chuan a zahthlak leh a lungchhiatthlak ber chu a ni. Kan in lungrualna tur ka hnaih tawh em tih ah chuan sawi a har khawpin ka hria a. Advocacy Group for Peace maw Chief Minister Pu Lalduhawma na a din group te na hma chak taka min laksak avangin tun July kan hnung June thla pawh khan lehlam lehlam an ko khawm a Aizawl ah te tin hmana nikum lama an lo thuthlung an neih tawh group dangdang a awm loin Chin National Council anga insuihkhawm turin Chinland Constitution pawh a bul atanga ziak turin tih thuthlung pahnih hming an sign hnan tak kha puitlin leh turin an nawr leh a, kan lawm khawp mai kha kha kan inlungrual lohna ti min ti lungrualtu tha ber chu kha kha pahnih kha niin ka hria. Chutah chuan nasa takin an nawr a, tun July thla tawp lamah hian August thla te pawh kohkhawm leh an tum a, chutichuanin hmasawn zel inlungrualna lamah hma kan sawn zel pawh ka beisei. Keimahni lam kan Chin mi hruaitute pawh ka chah duh chu lungrualna kan neih loh chuan rei loah min ting mitang kan. zalenna sual hi kan hlawhtling dawn lo. Chuvangin za a za kan in lungrual theih loh pawhin za a za kan pawm theih loh pawhin sual sipai do tur hian theih tawp chhuahin in phah hniamin lungrual lam i tum ang u tih hi kan thahnem ngai takin kan chah duh bawk a ni. Ka lawm e. Hei Min Aung Hlaing hian khawvel ram hrang hrang a bik takin ram thenawmah hian tlak tlum a tum khawp mai a, thian siam a tum khawp mai a, China nen hi chuan sawi ngai lo a lum sa nia. Thailand ah te Cambodia te khan a zin kual a, mahni lawk thla khat pawh la liam hma deuh khan thla khat vel kan tiang chu Pu Modi a rawn hmu tur khan a rawn zin a. Hetah hian kan Chin Hills nena ramri kan nia a bik takin a Burma rumpup huat tan leh Chin Hills kan revolution atan hian kan chep pha thei angem? Pu Modi-a hian za a la ngai thei zel angem? Hetah hian eng nge a lan dan leh i hmuh dan tih leh tichuan tun hma deuha kan hmu tan ber Chin Hills bik politics hi engtin nge a kal zel? CB leh CC in inrem thei loh te kha inrem a hnai ta em? Kan evacuation Mizoram-ah evacuation advocacy sorry ka rawn lam sawn advocacy tena hma min lakpuina te kha enge kan thlen zel tawh tih kha min han sawi zau sak turin kan han sawm leng e. Nia, Min Aung Hlaing hian khawvel mithmuh ah lal thlantlin lal a ni tih kha show a duh a, kan hriat angin dawt dawt a tih luihna tela mipui buma inthlanna kha nikum December leh kumin January ah khan thawh thum meuh in a buatsaih a, Burma ram a zat ve velah khan inthlanna buatsaih thei ta niin ka hria. Tichuan zak pawh zak miah lovin amah leh amah kha President a inhlang kai chho a. Tichuan a tih tur kha a rawn ti chho mawp mawp a. A tih tur ber chu enge tih chuan zah nei miah lo a President a a inhlan kai vangin khawvelin President angin min pawm rawh se tih kha a tum ngei a, a rawn kal chu a tih ang khan a rawn ti chho chu a ni a. Tuna i rawn zawhna ang khanin chutah chuanin a rawn bei chho a, Russia te, hmanni China te, India te kal vel kual vel kha a ni a. Tunah pawh ram dang dangah eng nge kan tih ang legitimize, legitimacy zawngin a bei a, tin khawvel sorkar tam takin an tih angin an sorkar tir atang, an lal tir atanga ni za chhung maw, 100 days khami kar khanin thil tam tak tih theih kha in show off kha a duh ve a, theihtawp a chhuah chu a ni a. Nia, India chungchang bikah khan tlemin han sawi fiah deuh ila. India ramah khan i a hming chiah sawi tur ka hre lova, khawvel pum huap deuh hlek conference neih kha an tum a. Chutah chuan Min Aung Hlaing pawh kha kal a tum a. Amaherawhchu khami khawvel pum huap conference an neih tur kha India ramah khan cancel a ni ta a, cancel mah sela tiin Min Aung Hlaing kha a kal lui ta hram a ni. A kal luih takah chuan lo welcome loh a tha lem lo va, kha kha lehlama kan hmuh dan a nia. Tin, a kal dan pawh kha ngun takin han en ila Min Aung Hlaing kha thlawhna in Buddh Gaya an tia, Buddha Gaya, Kawl tawng chuan an tia, an Gorama Buddha Pathian pianna Pathian dinhmun a nih chhoh theihna Buddha Gaya Bihar state ah a awm a, an ram thianghlim kan teng chu. Chutah chuan a thlawk lut ta mai kha a nia, khat atang khan a chiang em em chu, thil chiang em em pakhat chu ram hruaitu leader head of state angin India ram khan khuallianin an sawm a ni lo tih kha a lang a ni. Head of state anga khualliana an sawm a an kal reng reng chuan Delhi ah a tum tur a nia. Khatah khan India ram khan ram lu ber te aiawhin head of state dinhmun khan an lo hmuak tur a ni. Ani chu Bogda Gaya khan a thlawk lut a, khata tang khanin New Delhi te, Bombay te a kal, Mumbai te a kal kual vel kha a ni. Le kha kha lehlam thlirna a ni. Lehlam an chuan India tan hian thil pawimawh tak tak ei tlin thuai thuai an duh mi India hian Burma ram ah hian a nei ve tlat mai a. Chung chu a detail chuan kan sawi seng lo vang a. Kaladan project te 2023 a zo daih tura an beisei India tana thil hlawk em em tur Kaladan project kha tun thlengin la zawh lo a ni. Kha kha an zo thuai thuai duh. Tin, Trilateral Highway project a ni leh a. India atangin Moreh ah Kalaymyo Kalewa te khan Monywa Mandalay ah Rangoon khutah Myawaddy lamah Bangkok thlengin kilometre 1800 chuang highway sak thuai thuai he project hi tlin thuai thuai an duh a ni. India tana sumdawnna tha ber kawng tha tichuan Thailand Bangkok a thlen chuan khutah Vietnam Malaysia thlengin India tana sumdawnna kawng ropui tak pakhat kha a ni. Chu chu India hianin Burma ram tana hnen atanga a mamawh em em a ni. Chu dang pakhat leh chu China ram hi India China ram hi Burma ram a lut thuk tawh lutuk a, Burma thau a sawk tam lutuk a. Chu chu India hianin a then a zar Burma thau sawk ve duh a, chu chu India ramin a an interest an beisei pakhat a ni. Chuvangin eng pawh ni se Modi a sorkar chuanin a chung nichin a kan sawi tak te a bik takin pathum avang khan eng pawh ni se tiin Min Aung Hlaing kha biak that loh chi a ni bik lo va. Chuta tang chuan a ni Min Aung Hlaing te pawn han sawm tak kha ni enge kan tiang tlawm le zah pawh dawn lovin maw. Chu chu a ni a. Tin i zawhna pakhat leh ah chuan India ram khatia Min Aung Hlaing a va zin avang khan ramri te pawh awm keini ho te kan chep phah ang em tih kha chu chep phah in ka ring lo a. A chhan chu thian tha, unau tha keini tan chuan a bik takin Mizoram kan nei a, Mizoram sorkar leh NGO zawng zawng ka Mizoram mipui ten zah an ngai a, vawiin thlengin hmangaih takin min enkawl a. Chuvangin India ram chu lehlam an chuan democracy ram tha tak a ni a. Chuvangin chutia kan chep chiamna tur a awm lo. Tin, India ram hi khawvela democracy ram lian ber a ni. Chuvangin zah an ngai ve in ka hria, lehlamah chuan democracy ram nihna an ti lang ve a. Chuvangin democracy duhtu, democracy zalenna sualtu te chungah Min Aung Hlaing a zin avang khan hei vawiin ni thleng pawhin nek chepna leh chutiang teh chiam a awm lo va, chuvangin a thlamuan thlak tho niin ka hmu.